Hai semua, jumpa lagi dengan saya Yisi Fans dan pastinya hanya di channel Hongyirosy. Pada tanggal 22 September tahun 2024 atau tepatnya sekitar 2 hari yang lalu, Zhaolusi siaran langsung untuk mempromosikan merek Tini Winnie. Dan apakah fans Yisi tahu kalau dalam acara siaran langsung tersebut, Zhaolusi menyanyikan sebuah lagu lucu yang berasal dari daerah timur laut Cina atau daerah Tungpei yang merupakan kota kelahiran Lihongyi. Sebagaimana kita tahu kalau Zhaolusi berasal dari Chengdu atau Sichuan, tapi bukan hal yang baru menurut saya kalau Zhaolusi tahu lagu daerah Tungpei atau daerah kampung halaman Lihongyi. Karena dalam suatu interview, Zhaolusi sendiri pernah berkata kalau dia lebih lancar berbahasa Tungpei atau bahasa daerah Lihongyi daripada bahasa Sichuan, bahasa kampung halaman dia sendiri. 开车去东北，家乡东北，家乡东北。 Lalu kenapa ya kira-kira Zhaolusi lebih lancar berbicara menggunakan bahasa Tungpei? Mungkinkah karena dalam sehari-harinya Zhaolusi sering berbicara dengan orang Tungpei? Ya, siapa lagi kalau bukan Lihongyi? 很重要，开启我们的这个。开车去东北，撞了，撞了。老师司机耍那啥，耍那啥，好了，好了。你的曲库最马上要，很重要。哎，什么？开启我们的这个。开车去东北，撞了，撞了。老师司机耍那啥，耍那啥，好了，好了。你的曲库最马上要。 朋友们，大家好，我是演员李弘毅。我的生日是1998年6月26日，身高188，体重130斤，血型 O 型，星座巨蟹，家乡东北，平时喜欢弹吉他，家乡东北。有粉丝表示特别想念你的大碴子味，能不能用东北口音和他们说几句话呢？我这不是一直东北口音在说话呢吗？而且再说了，我一四川人，你们老让我用东北啥口音跟大家说话，我四川的粉丝会讨厌我。